Никъала дыккӕгӕмы дуджы антикварон куклаты равдыст байгом кодтой республикӕйы национ музейы. Куклатӕ ӕмӕ ӕндӕр хъазӕнтӕ арӕзтой къамтӕ, нывтӕ ӕмӕ уӕды рӕстӕджы мемуарты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕвӕрд ӕрцыдысты 35 экспонаты. Сӕ автор, нывгӕнӕг Светлана Пчельникова. Императоры бинонты хъазӕнтӕ федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Фыццаг бакастӕй зын раиртасӕн у ацы къӕбыла антикварон у, уый. Раст цыма йӕ морӕ цӕстытӕй дзуры, ахъаз мемӕ, зӕгъгӕ. Стӕм хатт ис фенӕн ацы французаг кукла, у бирӕ коллекционерты бӕллиц. Национ музейы байгом Царские куклы равдыст. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ та ацы хатт дӕр равдыст цӕрджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн. Бузныг дӕн Цӕллагты Викторӕн ацы диссаджы нывты тыххӕй. Йӕ фӕрцы равдыст цыма ноджы ирддӕр сси, афтӕ. Равдыстмӕ хаст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы фӕстаг император Николай Дыккӕгӕмы сывӕллӕттӕ цы куклатӕй хъазыдысты, уыдоны къопитӕ. Куклатӕн се цӕг хуызтӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнынц, сӕ цӕсгӕмттӕ сты фарфорӕй, къухтӕ ӕмӕ къӕхтӕ та композитон. Уӕдӕ сӕ уӕлӕдарӕс дӕр хӕрзхъӕд хъуымӕцтӕй. Ногарӕзт хъазӕнтӕ ӕвдисынц номдзыддӕр кънйӕзтӕ ӕмӕ паддзахы сывӕллӕтты фыццаг дунеон хӕсты агъоммӕйы цард. Детство в Александровском дворце в Царском Уӕрӕсейы фӕстаг император Николай Романов дыккӕгӕм ӕмӕ Алексейы фӕдонтӕн сӕ сабибонтӕ фесты хӕсты райдианимӕ. Нал уыд заз бӕлӕстӕ, цыппурс, нӕ бӕрӕг кодтой райгуырӕн бонтӕ дӕр, нӕ уыд ног куклатӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕрлӕууыдтӕн 1900 ӕмӕ 1913 азтыл. Уыцы куклатӕ уыдысты ӕцӕг, ирдӕй ӕвдисынц уӕды дуг, Паддзахы бинонты дӕнцӕгыл ӕвдисӕм, 100 азы размӕ куыд хъомыл кодтой сывӕллӕтты. Экспозицийы автор, нывгӕнӕг ӕмӕ куклатӕ аразыны дӕсны Светлана Пчельникова куыд зӕгъы, афтӕмӕй куклатӕ бацӕттӕ кӕныныл ацыд 10 азӕй фылдӕр. Историон коллекцийы иу хай ӕвдыст цӕуы Александровский галуан Царское селойы. Я объехала достаточно Ӕрзылдтӕн Европӕйы бирӕ антикварон бынӕттыл. Нырма нын, хъыгагӕн, нӕ бантыст Александровский галуаны нысан кӕуыл ис, ахӕм куклатӕ ссарын. Фӕлӕ къамтӕ, ӕрфыст ӕмӕ мемуартӕм гӕсгӕ арвыстон Германийы промышленнон архивмӕ курдиат. Национ музейы адӕмы размӕ хаст ӕрцыдысты 35 куклайы. Экспонаттӕн аргъ скодтой, куыд куклатӕ аразыны дӕснытӕ, афтӕ ӕрыгон цӕрджытӕ дӕр. Очень красивые платьишко и прически. Рекомендую прийти всем. Ӕрбацӕут ӕмӕ фенут равдыст. Кӕд мӕхӕдӕг рагӕй архайын куклатимӕ, уӕддӕр мӕм алы равдыст дӕр цымыдисаг фӕкӕсы. Адӕймаг дзы ӕнӕмӕнг цыдӕр ногдзинад райсы. Уӕдӕ паддзахы сывӕллӕтты хъазӕнтӕ хи цӕстӕй фенын дӕр бирӕ аргъ у. Сабибонтӕ барухс кӕнын цин ӕмӕ хъӕлдзӕг хъӕзтытӕй ахӕм у императрицӕ Александра Федоры чызджы хъомылгӕнынады сӕйраг хъуыды. Куклаты равдыст ахӕсдзӕн 12 декабрмӕ. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.